Ngati mukugwiritsa ntchito ma emergency pills each and every weekend mukuzilakwira. Zona. Simukuziyendesa bwino zinthuzi. My emergency pills were not meant to be used each and every weekend or to be used frequently. Pamwezi paka ka 8, ka 7, ka 6. Ayi. Kama inu muganiza bwanji moyo wanu. Let's talk about the dangers of using my emergency pills kambirimbiri pamwezi umodzi. Let's have it. My emergency pills ndi njira imodzi ya family planning. Komano my emergency pills strength yake is a bit higher kusiyana ndi ma family planning methods enawo. Tindi ena a 1.5 mg komanso imeneyo ndi kuti imakhala ya tablet imodzi. Komanso ena alipo a 0.75 mg imeneyo amakhala ma tablet awiri ngati amene amakupasani ku chipatala aja. Ndiyeno, what are the dangers of using emergency pills frequently? Number 1, hormonal imbalance. My emergency pills amapangisa hormonal imbalance. Ndipo pa hormonal imbalance ipo tikunena kuti my emergency pills amapangisa kuti muzisamba mowirikiza. Chabwino. Ena amatha kusamba naye mowirikiza. Ena amatha kusamba modontheza. Chabwino. Amatha kusamba modontheza. Ena kusiratu kusamba. Ndekuti apo ndi kuti period yanu yasokonekera. Chabwino. Yeah. Number 2, paliso ma side effects ena ngati dizziness, chizungulire. Side effects ina ngati mutu kupweteka, headache. Side effects ina ngati vomiting, nausea and vomiting, kungomva nselu kuti mwina mutha kusanza, mufuna kusanza. Side effects ina ndekuti ngati feeling fatigue. Fatigue yo ndekuti munthu ungomva ngati kuti wadwala thupi ngati mukuphwanya thupi. Yeah, those feelings. Chabwino. Side effect ina breast tenderness. Mabere mukupweteka mabere. Chabwino. Because you are using emergency pills frequently. Mutakumana ndi zimene zozo. Nanga ndingapite kwa ndani. So, if you are sexually active, komano simufuna kuti mukhale ndi mimba, the best way is mupite ku chipatala mukafunse, ineyo sindikufuna ndikhale ndi mimba panopa, ndipange bwanji? Akakufotokozerani za njira zakulera za zitali pali lupu amene amatha kukhala mpaka zaka 12, then tiliso ndi zapamkono. Zapamkonozo pali ya zaka 3, zaka 4 ndi zaka 5. Then tiliso ndi zazifupi depo ndi sayana. Then tiliso ndi zamapilisiso. Sapange manyazi ya. Kuliso ma condoms amatha kukupasani mupita ku chipatala akakupasani za ulere zabwinobwinonso. Mavuto angati? Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Ndikubwesera na baka.